Bien, chers amis, nous sommes ravis à nouveau aujourd'hui, en cette fin de semaine, eh bien, de nous adresser à nouveau à vous afin de pouvoir, eh bien, traiter cette dernière partie, donc, de notre leçon de cette semaine qui s'intitule, hein, je vous le rappelle, donc, et moi aussi je me le rappelle, donc, voir les autres au travers du regard de Jésus, ou bien avec le regard de Jésus. Eh bien, j'espère que cette semaine, durant cette semaine, vous avez pu voir, eh bien, certaines personnes peut-être qui vous paraissent peut-être pas très enclines à tout ce qui concerne Jésus. Eh bien, j'espère que vous avez pu voir en cette personne, eh bien, comme Jésus voit cette personne, comme Jésus regarde cette personne. En tous les cas, c'est tout le bien que nous vous souhaitons, hein. Eh bien, avant donc de commencer notre leçon d'aujourd'hui, j'aimerais donc vous souhaiter à toutes et à tous une très cordiale bienvenue. Eh bien, nous ne sommes pas donc en live, hein, nous ne sommes pas en direct, nous avons enregistré cette émission. Vous pouvez tout de même nous appeler, il y aura quelqu'un au studio, hein, et vous pouvez aussi mettre vos commentaires donc sur les deux plateformes, YouTube et Facebook. Mais voilà, et nous répondrons donc à vos questions. Mais sinon, donc, on rappelle la ligne, hein, c'est le 49 45 59 60. 49 45 59 60. Donc, une très cordiale bienvenue à chacun d'entre vous, à chacune d'entre vous, et que vous puissiez bien, pendant ce temps que vous avez mis à part pour pouvoir écouter la parole de Dieu, eh bien, que ce temps-là, bien, soit profitable pour chacun d'entre vous, car il est super profitable pour chacun d'entre nous. Donc, voilà, hein, et j'aimerais aussi, donc, par la même occasion, souhaiter une très cordiale bienvenue aussi à nos pasteurs. Donc, en commençant par le pasteur Tehuiari. Bonjour, pasteur Tehuiari. Merci d'avoir répondu à l'invitation et merci d'être là ce matin pour notre temps de partage de la parole de Dieu. Oui, bonjour Georges, bonjour à tous nos auditeurs, auditrices et aussi à Pasteur Paul qui est là. Merci Seigneur encore pour ce moment de partage de l'étude de sa parole. Voilà, merci beaucoup, hein. Donc, maintenant, je vois aussi pasteur, je voudrais aussi souhaiter une cordiale bienvenue à notre pasteur Paul, hein. ʻIa ora na Pasteur Paul, ʻorometua Paul, māuruuru paʻi tāpaparaʻa mai i te poʻipoʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, hein, haʻapurororaʻa, hein, māuruuru maitaʻi. ʻIa ora na Jyoti, ʻia ora na Jyoti tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu i tō ʻorometua Tehui, e tātou e faʻaroʻo faʻahou mai nei tā tātou faʻanahoraʻa. ʻIa ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa, e māuruuru i te Atua nō teie taime faufaʻa roa, ʻia tuatāpapa tātou i tāna parau. Māuruuru maitaʻi Jyoti. Voilà, donc, eh bien, avant de commencer notre partage, hein, de la parole de Dieu, eh bien, nous allons remettre ce temps de partage entre les mains de Dieu et nous demandons donc, je demande à notre pasteur Tehuiari de bien vouloir prier pour nous. Merci. Ok. Prions. Notre Dieu, nous voulons encore une fois ce matin te remercier pour ce privilège de se réunir autour de ta parole. Te remercions pour ton Esprit Saint. Merci pour ce que tu fais à travers chacun d'entre nous. Et ce matin encore, nous voulons demander le sang de Jésus pour nous purifier de tous nos péchés. Merci aussi de nous remplir de ton Esprit Saint, de nous accorder ta sagesse et aussi que ce message nous amène à une obéissance, une obéissance selon ta volonté pour ta gloire. Merci de bénir nos techniciens, Georges, ainsi que Pasteur Paul, ainsi que tous ceux qui nous écoutent, et que ta volonté soit faite. Et nous te prions au nom de Jésus. Amen. Amen. Donc voilà, hein, nous sommes donc, comme je l'avais dit tout à l'heure, hein, à cette dernière partie donc de la leçon de notre école du sabbat, hein, qui s'intitule Voir les autres au travers donc du regard de Jésus. Eh bien, j'aimerais demander donc, alors aujourd'hui donc notre portion en tous les cas de leçon s'intitule Percevoir les occasions providentiel. Mais avant donc d'entamer donc notre leçon, j'aimerais demander donc à nos pasteurs de nous faire un résumé de ce que nous avons vu donc depuis le début de la semaine. Merci beaucoup. Donc, en commençant par pasteur Tehuiari. Merci beaucoup. Oui, Georges, comme nous le dit le titre de notre école du sabbat, voir les gens à travers les yeux de Christ. Donc, pour pouvoir être dans ce ministère du salut des âmes, il y a des conditions, il y a un état d'esprit, il y a une disposition de cœur, et cela ne peut que se faire à travers une relation personnelle avec Jésus. Il n'y a qu'à partir du moment où j'expérimente réellement cette transformation, cette relation personnelle et intime avec Jésus, que je serai apte à pouvoir, à mon tour, partager ce que Jésus m'a donné. Et on a vu plusieurs exemples cette semaine, l'exemple de la femme samaritaine qui a passé du temps avec Jésus, à son tour, est allée dans le village, a partagé ce que Jésus a fait dans sa vie. Dans cette rencontre, on a parlé des disciples aussi, qui eux aussi, pendant 3 ans et demi, ont passé du temps avec Jésus. Ce qu'on peut voir aussi, c'est que dans cette relation avec Jésus, dans cette disposition à partager l'évangile, à avoir les yeux de Christ, eh bien, ça peut prendre du temps, comme avec les disciples. Ils n'étaient pas tout de suite disposés. Ça a pris 3 ans et demi. Et après la croix, eh ben, leurs yeux se sont ouverts. Ils ont compris la manière d'approcher les gens. Et voilà. Donc, et pour nous aussi aujourd'hui, c'est la même chose. Il y en a qui, tout de suite, à la première rencontre avec notre Seigneur Jésus, tout de suite, nous avons ce cœur disposé. Il y en a avec qui ça va prendre du temps. Ouais. Mais il faut patienter en tant que serviteur de Dieu, en tant que disciple, à notre tour, comme Jésus a été patient avec nous, ben, nous devons être patients aussi avec ceux qui nous entourent. Parfois, il y en a qui seront comme Jean, qui vont parler comme Jean et Jacques, au moindre problème, à la moindre confrontation, ben, ils vont demander à Dieu de faire descendre le feu du ciel. Ben, nous, en tant que disciples, en tant que pasteurs, en tant que responsables, nous devons aussi, comme Jésus a été patient avec Jean et Jacques, ben, nous aussi, nous devons être patients avec nos frères et sœurs et qui nous entourent, qui n'ont peut-être pas encore, on va dire, les yeux, comme le titre de l'école sabbat, les yeux du Christ. Et voilà ce que je voulais dire par rapport à ce que nous avons vu durant cette semaine. OK. Merci, merci beaucoup, donc, pasteur Tehuiari, hein. Donc, j'aimerais aussi demander donc à pasteur Paul, hein, de nous faire un résumé, pas un petit, un résumé, donc, de ce que nous avons vu cette semaine. Merci, pasteur Paul. ʻIa, Tioti, haere ʻoe i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, roto i tā tātou ʻīrava tāmau i teie hepetoma, ʻoia hoʻi roto i te Mataio i te pene 4, ʻīrava 19, tō Ietu ia faʻariroraʻa i teie mau feiā taiʻa, mau feiā ravaʻi ʻeiʻa, e mau feiā taiʻa i te taʻata, i te vārua taʻata. I roto i te Mataio i te pene 4, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra paʻi, ʻa piʻi mai iāʻu, e faʻariro vau iā ʻōrua e ravaʻi taʻata. E i te mea rā Ietu ʻa parau ai te reira parau, e nā fea parau. ʻUa hinaʻaro Ietu e ʻimi i te mau pipi, te mau taʻata atoʻa, te mau ʻite atoʻa i te peʻe mai iāna, ʻia nehenehe Ietu ʻia haʻapaʻari ia rātou, ʻia nehenehe rātou e muri mai, ʻia riro mai e mau ravaʻi taʻata. E nō tātou atoʻa i teie mahana, te vāhi faʻahiahia, tē hinaʻaro ra Ietu ia tātou pauroa i teie poʻipoʻi. Pauroa tātou e mau pipi anaʻe nā Ietu, e tē hinaʻaro nei Ietu ia tātou, ʻia faʻariro ia tātou e mau ʻite nōna i te mau vāhi atoʻa. E ʻia riro mai tātou e mau ʻite nō Ietu i te mau vāhi atoʻa, tē tītauhia ra ia tātou i te reira taime, ʻia hiʻo tātou i te taʻata mai tā Ietu e hiʻo nei i te mau taʻata atoʻa, tōna auraʻa, e nō te pātireia, nō te pātireia o te Atua, pauroa te mau taʻata atoʻa tei tītau manihinihia nō terā pātireia tō te Atua. E te reira tā tātou ʻāfaʻiraʻa ia te huru o Ietu i roto i te mau taʻata atoʻa, te hiʻoraʻa ia i te mau taʻata atoʻa mai tā Ietu e hiʻo nei. E tē parau ra tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, Tioti, tē nā ʻō ra paʻi, taiʻo atu anaʻe i te reo papaʻā, tē nā ʻō ra paʻi, Jésus considérait tous les hommes et les femmes comme des candidats potentiels pour son royaume. E tē taʻa ra ia tātou, e pauroa tātou, e mau feiā anaʻe tātou e nehenehe e fānaʻo i te ora mure ʻore, e te reira te mea tā tātou e au ʻia māramarama, tōna auraʻa, mau taʻata atoʻa, tō tātou mau ʻenemi ānei, tō tātou atoʻa, e fānaʻo atoʻa rātou i terā maitaʻi. Nō reira, nō tātou nei rā, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻafātata atu i te iho ia rātou, tē tītau mai ra te Atua ia tātou i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē mau, ʻia riro tātou e mau, parau paʻi tātou, e mau ʻite faufaʻa, efficace, nō te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua i roto i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, i roto i te hepetoma iho nei, ʻoti, ʻua hiʻo mai tātou i te mau parau nehenehe, e te mea roa tāʻu hinaʻaro ra e tāpeʻa mai nō tātou, ʻoti terā ia parau tā tātou i tuatāpapa ra i te parau nō te mahana toru ra, te parau ra paʻi tā tātou ʻīrava, te parau nō te vahine Tamaria, tei faʻarirohia mai e Ietu, e ʻite nōna e ʻua haere ʻoia i roto i tōna ʻutuāfare e faʻaʻite e aha te ʻohipa o tā Ietu i rave. Teie taʻata tei uruhia e te temoni, ʻo tei faʻaorahia e Ietu, teie taʻata matapō tei faʻaorahia e Ietu, ʻua riro rātou e mau ʻite nō te Atua. I te reira taime, nō tātou atoʻa ia te mahana, e inanahi nei, Tioti, tē parau ra tātou i te parau nō teie tamaiti, ʻo tei hōroʻa i teie pane, teie pane, teie iʻa, ʻo tei riro atoʻa e ʻite nō Ietu i te reira taime, i mua i teie nahoʻraʻa taʻata, nō te mea e maoti teie faraoa, teie iʻa tāna i faʻatupu e Ietu i te mea i ʻite ai teie mau taʻata i te here, te aroha o te Atua. Nō reira, Tioti, terā noa te tahi manaʻo, ʻua nō tātou. Māuruuru maitaʻi, Tioti. Ok, merci, merci beaucoup, donc, pasteur Tehuiari et pasteur Paul, donc, pour cette rétrospective, hein, de la semaine, ce résumé de la semaine. Eh bien, aujourd'hui, donc, notre partie, donc, de l'école du sabbat est titrée, donc, comme ceci : Percevoir les occasions providentielles, donc, autour de nous, hein, et jour après jour. Et donc, j'aimerais voir avec les pasteurs, donc, très bientôt, donc ces occasions-là, en tous les cas, que ce soit dans la parole de Dieu ou que ce soit dans nos vies, eh bien, nous verrons donc ça tout à l'heure, hein. Alors, lorsque nous lisons le livre des Actes, on voit donc les actes des apôtres, bien sûr, mais les actes des apôtres poussés par le Saint-Esprit. Donc, les pasteurs, c'est bien Dieu qui ouvre les portes, c'est bien Dieu qui rend possible les choses. Comment ça se passe lorsque, donc, on va dans les quartiers, lorsque on est avec quelqu'un qui peut-être, qui semble ne jamais s'intéresser à la parole de Dieu et même à Jésus même, hein, c'est Dieu qui permet cela ? Merci beaucoup, pasteur Tehuiari. Oui, merci Georges. Alors, concernant ce que Dieu nous appelle, le salut des âmes, il faut comprendre aussi pourquoi est-ce que Dieu a créé l'être humain. Ouais. Et Paul, quand on lit dans Éphésiens chapitre 2, le verset 10, voilà ce que Paul va dire. Car nous sommes son ouvrage, parce que Dieu nous a créés. Et à la création, Dieu nous a créés à son image, à son caractère, ayant été créés en Jésus-Christ. Depuis que Jésus est mort à la croix, Dieu veut nous régénérer, Dieu veut restaurer son caractère, son image en nous. Voilà ce que Paul va dire. Nous avons été créés pour de bonnes œuvres. L'objectif de Dieu, c'est que chaque disciple puisse refléter le caractère de Jésus. Et on le voit bien, le caractère de Jésus, son plaisir, comme pasteur Paul le disait il y a quelques jours, il était ému de compassion, il était rempli d'amour pour les autres, il était tourné vers les autres, il voulait faire du bien, il faisait du bien, il passait son temps à aider les gens à être dans leur meilleur état possible. Il les guérissait, il ressuscitait même. Et donc, pour nous aussi, ces œuvres-là, Dieu nous appelle à être une source de bénédiction. Et on nous dit ici, des œuvres créées pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. Donc, Dieu prépare des opportunités pour que nous puissions, eh bien, faire le bien. Quand on sort de la maison, on voit quelqu'un, peut-être un SDF, déjà, quand on se lève le matin, on voit nos enfants, notre épouse, notre époux. Tous ces moments-là sont des opportunités que Dieu met à notre disposition afin de pouvoir pratiquer de bonnes œuvres. Et c'est là que se trouve la difficulté. Nous sommes tout le temps face à des choix. Et selon ce que notre cœur est disposé ou pas, nous allons soit pratiquer de bonnes œuvres, soit, eh ben, faire le contraire de ce que Jésus nous demande. C'est pour cela que c'est important d'avoir un cœur disposé. Comme David le dit dans Psaume 55, hein, ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Et il a compris, David avait compris que pour pouvoir plaire à Dieu, eh ben, il faut être disposé au plus profond de son cœur. Parce qu'on peut faire des choses, faire de bonnes choses et même offrir à Dieu la plus belle des offrandes, déposer à Dieu une grosse somme d'argent. Mais ce que Dieu veut réellement, c'est quelqu'un qui a un cœur disposé, rempli de l'Esprit, comme on l'a vu cette semaine. Jésus avait demandé à ses disciples, avant d'aller à Jérusalem, en Judée, en Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre, il y avait une condition. Il fallait qu'ils soient remplis du Saint-Esprit. Et être rempli du Saint-Esprit, c'est être rempli de l'amour de Dieu. Et une fois qu'on a cette disposition, eh ben, nous sommes prêts à saisir les opportunités que Dieu nous présente et surtout à présenter le caractère de Jésus tout en pratiquant ses bonnes œuvres, comme on le voit dans le verset qu'on vient de lire, que Dieu a préparé déjà d'avance. Donc, nous n'avons aucune gloire à en retirer. C'est pas simplement Dieu qui produit en nous le vouloir, le faire, mais c'est Dieu aussi qui prépare les opportunités afin que nous puissions les pratiquer. Donc, tout au long du processus de la transformation, tout au long du processus de la vie du disciple, la gloire revient à Dieu. Parce que c'est Dieu qui nous attire à lui par son amour, c'est Dieu qui nous purifie, qui nous transforme, et c'est Dieu aussi qui continue à nous aider tout au long de ce cheminement de la pratique du bien jusqu'à son retour. OK, merci, merci beaucoup. Donc, pasteur Tehuiari, hein, pasteur Paul. Donc, c'est Dieu qui donne des opportunités pour que nous puissions, eh bien, saisir ces opportunités-là. C'est lui qui arrange, comme pasteur, c'est lui qui a programmé, hein, comme pasteur Tehuiari vient de nous le dire. Merci beaucoup, pasteur Paul. ʻOia mau, ʻoia mau Jody, mea, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te tahi ʻīrava, tei hōroʻahia mai tātou i roto i tā tātou arataʻiraʻa manaʻo, te haʻapiʻiraʻa Tāpati, i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 8. ʻIa taiʻo nei paʻi tātou, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua ʻū atu na vau i te ʻūputa ātea i mua iā ʻoe na, e ʻore roa e taʻata e tiʻa ʻia ʻōpani, hein. J'ai mis devant toi une porte ouverte et que personne ne peut fermer. Tōna auraʻa, Jody, i roto i terā ʻīrava, nā te Atua i faʻanaho aʻe nei te ʻohipa. E ʻua hōroʻa mai te Atua te tahi hiʻoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻāʻamu ia nō te ʻenuta, e ʻo Firipi, ā? I roto i te ʻOhipa i te pene 8. ʻUa ʻite tātou ʻo Firipi, ʻua tonohia e Firipi e te Atua, nō te fārerei i te tahi ʻenuta. Tōna auraʻa, ʻua faʻaineine aʻe na hia teie ʻenuta e te Atua, nā mua ʻōna e fārerei ai iā Firipi. E mai terā hoʻi ia uiraʻa tā ʻoe, ʻua faʻaineine aʻe na te Atua i te mau faʻanahoraʻa, e tē haʻapāpū ra vau ē, e au tā tātou mau ʻīrava, ʻīrava pāturaʻa, e nā te Atua e faʻatupu i te mau mea atoʻa. Tātou noa e mau mōhiʻa tā te Atua e faʻaʻohipa, nō te tuʻuraʻa i mua i terā mau taʻata, ʻo tei ineine i te fāriʻi i te Atua. Hōʻē hiʻoraʻa, mai te ʻenuta tā tātou e paraparau nei, i roto i tā tātou ʻīrava, ʻOhipa i te pene 8, ʻīrava 26, e tae atu i te ʻīrava 39. Tō te Atua ia tonoraʻa iā Firipi, iā Firipa, iā Firipa, nō te haereraʻa e fārerei i teie ʻenuta. Nō te mea hoʻi ē, ʻua ʻite te ʻenuta i te tahi parau tāna i taiʻo, tei putapū roa i tōna ʻāʻau. Tōna auraʻa, ʻua paraparau, ʻua paraparau te Atua i te ʻāʻau o teie ʻenuta. E tō teie ʻenuta fāriʻiraʻa ia i te Atua, e reira tō te Atua tonoraʻa i tāna, i te hōʻē tāvini nōna, e te tāvini tā te Atua i tono, ʻo Firipa ia. E tō Firipa fārereiraʻa i te ʻenuta, tē parau ra ʻo Firipa, e aha, tē parau ra te ʻenuta, e aha te maoro, ā? E rā te puna Firipa terā e parau ra, e ʻia te pape i raro noa mai. E terā rā ia, e taʻa ra ia tātou ē, ʻua oti te Atua i te paraparau te ʻāʻau o te taʻata. Nō reira, Jody, Mai te peu e tē hōroʻa ra te taʻata i tōna oraraʻa nō te Atua, nā te Atua i ʻohipa i roto i tō rātou ʻāʻau. ʻUa riro noa rā tātou, te mau tāvini o te Atua, e mauihaʻa tā te Atua e faʻaʻohipa, nō te ʻohipa o tāna i faʻaineine aʻe nei. Nō reira, te hanahana e au ʻia faʻahoʻihia, te Atua ia, nō te mea ʻo te Atua tē ʻite i te mau ʻāʻau parau mau atoʻa, i roto i te mau taʻata atoʻa, e te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, e ʻere nā tātou e faʻafāriu mai i te taʻata i te Atua ra, eʻita, nā te Atua ra i faʻatupu i terā hinaʻaro i roto i terā mau taʻata, i māʻiti ai te Atua ia tātou, nō te faʻatupu roa ra i te ʻohipa o tāna i faʻatupu i roto i te ʻāʻau o te mau taʻata atoʻa. Nō reira, mea māramarama roa, ʻoe nō hōʻē hiʻoraʻa tioti. Nōʻu iho nei, ʻaita vau e paʻari i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita e vini te mahana hitu. Hōʻē faʻaʻiteraʻa, témoignage. Terā rā, ʻaita atoʻa e vau i māramarama, ʻaore rā i ʻite, i te hōʻē mahana e riro mai vau ei ʻorometua nō te ʻĒtārētia ʻAita e vini te mahana hitu. Nō te mea ʻua paʻari au i roto i te ʻĒtārētia Porotetani. E tē taʻa ra ia tāua tioti, ʻua faʻaineine te Atua i tōʻu ʻēʻa, i te hōʻē mahana ʻua haʻafārerei ʻōna iāʻu i te hōʻē ʻorometua ʻAita e vini te mahana hitu. E reira ia tōʻu ʻimiraʻa, tuatāpaparaʻa i teie ʻorometua, i teie parau mau. E tōna auraʻa tioti, ʻua oti te Atua i te faʻaineine i tōʻu ʻāʻau, ʻua oti paʻi te Atua i te faʻaineine i tō tātou mau ʻāʻau, i arataʻi mai ai te Atua ia tātou i roto i teie parau mau. Nō reira, mea faʻahiahia roa ia tātou ʻia māramarama i te parau i te mana pūai o te Atua. Nō reira, ʻeita atoʻa tātou e māere, e te hōʻē taʻata e nūʻava, hōʻē taʻata pupuhi ʻaoʻao taʻe roa, e hōʻē mahana taui roa tōna oraraʻa. Te Atua anaʻe, te Atua anaʻe tē nehenehe e faʻatupu i te reira. I te mea rā tā tātou e nehenehe e parau, nā te Atua i ʻiriti i te mau ʻōpani atoʻa, nā te Atua e tāpiri i te mau ʻōpani atoʻa. Mai te peu ʻua ʻiriti te Atua i te ʻōpani nō te tahi mau taʻata i teie mahana, māuruuru i te Atua, e tē vai faʻahou ra, tē vai ra te mau taʻata tā te Atua e hinaʻaro ʻia ʻiriti i te ʻōpani o tō rātou ʻāʻau, ʻia fāriʻi rātou i te Atua. Terā rā, tioti, terā paʻi mau taʻata tē vai ra tō rātou ʻāʻau parau mau. E tē hinaʻaro ra te Atua e māʻiti ia tātou i teie poʻipoʻi, nā tātou e haere, e faʻaʻite ia rātou, mai ia Firipa, tātou te mau Firipa i teie poʻipoʻi. Tātou te mau Firipa i teie mahana, nō te haereraʻa ia e fārerei i terā mau taʻata ʻo tā te Atua e faʻaineine i tō rātou ʻāʻau, nō te faʻatupu roa raʻa i te hinaʻaro o te Atua, e tā tātou ia parau i teie poʻipoʻi, ʻua pāpetitohia teie ʻenuta e Firipa, e muri mai tō Firipa pāpetitoraʻa i teie ʻenuta, tere faʻahou atu ra ʻo Firipa i tōna tere, e taʻa ra ia tātou, haere faʻahou atu te tāviniraʻa a te Atua, e terā te mea nehenehe roa nō tātou i teie mahana, e tē tiʻaturi ra vau ē, tē tiʻaturi ra vau ē, mai te peu tē hōroʻa nei te taʻata i tōna ʻāʻau nō te Atua, te Atua ia te tumu, e ʻere tātou te tumu, te Atua ia te tumu, nō te mea ʻua ʻite te Atua, tē vai ra tāna mau tamariʻi, ʻua haʻati ia tātou i teie mahana, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Terā tioti te tahi manaʻo nehenehe roa, e tē haʻapāpū ra vau i roto i tā tātou ʻīrava, nā te Atua e ʻiriti i te ʻōpani, e ʻere roa, eʻita roa te hōʻē taʻata e nehenehe e tāpiri i te ʻūputa o tā te Atua e ʻiriti nō te tahi mau taʻata atoʻa. Māuruuru. Ok, merci, merci beaucoup. Donc, Pasteur Paul, hein, sur cet exemple donc de Philippe et de l'eunuque, hein. Donc, Pasteur Tehuiari, est-ce qu'on peut voir, alors, ce qu'on peut retenir, hein, par rapport à ce que j'aimerais aussi retenir, en tous les cas aujourd'hui, par rapport à l'eunuque et Philippe, c'est la disponibilité de Philippe. Donc, Dieu peut prévoir des actions pour nous, mais à nous de nous rendre disponibles, n'est-ce pas, Pasteur Tehuiari ? Donc, est-ce que tu peux nous parler un petit peu de cette rencontre entre Philippe et l'eunuque ? Merci beaucoup. Oui, merci, Georges. Quand on parle de l'évangélisation, du salut des âmes, du plan du salut, il faut comprendre que nous ne sommes qu'une petite partie de ce plan en tant qu'individu, en tant que disciple. On aurait tendance à croire que nous, par nous-mêmes, on pourrait terminer l'œuvre. En tout cas, on aimerait, on est tellement zélé et on pense pouvoir, à travers ses forces, ses propres forces, pouvoir atteindre tout le monde. Alors, il faut comprendre que c'est Dieu qui planifie, c'est Dieu qui voit tout, c'est Dieu qui sait tout, c'est Dieu qui est partout. Et notre tâche à nous, c'est de se placer à travers le Saint-Esprit dans ce plan. Et c'est ce que Philippe a compris. Philippe a aussi passé du temps avec les disciples dans la chambre haute. Ils ont été remplis du Saint-Esprit. Et voilà qu'il est disposé maintenant à se laisser guider par le Saint-Esprit. Et un ange est envoyé à Philippe. Et le Saint-Esprit aussi parle à Philippe. Donc, on voit ici que Philippe est vraiment ouvert à la volonté de Dieu. Et où que Dieu lui demande d'aller, eh ben, il est prêt à tout abandonner et à suivre Jésus. Pour nous, pour notre part, pour nous aujourd'hui, c'est la même chose. Quand Jésus a appelé les disciples, il a dit : « Suivez-moi et je vous ferai pêcheurs d'hommes. » Pourquoi ? Parce qu'ils étaient pêcheurs. Donc, il veut faire de ces pêcheurs de poissons des pêcheurs d'hommes. Peut-être qu'aujourd'hui, on est mécanicien, mais Jésus veut faire de nous des mécaniciens pour aider les personnes à se sentir mieux, et cetera. Comme David a dit : « L'Éternel est mon berger. » Pourquoi ? Parce que David même était un berger. Et Dieu nous appelle là où nous sommes, là où nous travaillons, à utiliser les dons et les talents que Dieu nous a donnés afin de pouvoir partager, de faire du bien autour de nous et à gagner le maximum, en tout cas, de ce que Dieu nous demande pour évangéliser. Dans le cas de Philippe, c'est un ange qui est envoyé à Philippe et Philippe répond à cet appel. Et ça me fait penser à d'autres passages aussi. Je pense à, comment il s'appelle, à Pierre et Jean. Pierre et Jean, ils montaient au temple un jour à l'heure de la prière, on voit ça dans Actes chapitre 3. Donc, ils étaient là, il n'y avait pas d'ange qui leur était envoyé, mais ils se dirigeaient vers le temple. Et en allant vers le temple, il avait un boiteux de naissance. Et on connaît l'histoire. Pierre a dit : « Je n'ai ni argent, je n'ai ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, lève-toi et marche. » Et on connaît l'histoire, bien sûr, cet homme a été guéri. Donc, on voit ici, c'est pas simplement, il faut pas qu'on attende, comme Philippe, qu'un ange nous soit envoyé. Il faut aussi, ben, sur notre chemin, nous allons peut-être rencontrer des personnes qui sont découragées, qui passent des moments difficiles dans leur couple, des situations financières, un manque de nourriture, un besoin d'écoute tout simplement. Eh ben, Dieu place des personnes sur notre chemin et à nous de saisir ces opportunités que Dieu met sur notre chemin afin de pouvoir, eh ben, semer un message d'espérance, semer un message d'appel à accepter Dieu dans leur vie, à regarder à Jésus, à regarder à ce Dieu qui est notre Créateur, qui est notre Sauveur et qui ne veut que notre bien. Il y a un autre exemple aussi, c'est l'exemple de Pierre, toujours avec Corneille. Cette fois-ci, c'est Corneille qui lance une invitation à Pierre. Donc, on voit, il y a plusieurs opportunités que nous pouvons voir dans la parole de Dieu qui nous donnent des exemples. Et il se peut que ce soit Dieu qui nous appelle, il se peut que ce soit à travers une personne comme Corneille qui lance une invitation. Il se peut aussi que ce soit sur notre chemin, on va au travail, on va au magasin, où que nous allions, eh ben, il se peut que nous rencontrions des personnes qui se trouvent dans des situations, eh ben, qui attendent peut-être d'être soulagées. Ils attendent quelque chose et Dieu, eh ben, nous met sur le chemin afin de pouvoir leur apporter la grâce et l'amour de Dieu. Voilà ce que je voulais dire par rapport à notre leçon. Merci, merci, pasteur Tehuiari. Pasteur Paul, lorsque nous regardons encore cette histoire de l'eunuque, hein, et de Pierre, on se rend compte que l'eunuque sort de Jérusalem, donc il revient du temple pour adorer, hein, c'est ce que le texte nous dit, et pourtant il n'a pas reçu de réponse lorsqu'il est au temple, hein. Donc il y avait une opportunité pour qu'on le lui explique. Il lisait le livre d'Ésaïe, hein, et ce n'est que à la deuxième opportunité qu'il y a une conversion, hein. Donc, parfois, Dieu nous donne une deuxième, une troisième opportunité, et parfois, les portes se ferment définitivement, n'est-ce pas, pasteur Paul ? ʻOia mau, Jody, Mea faʻahiahia roa te reira manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai nei, e te taʻa ra ia tātou i ʻō nei, hoʻi nei tātou i roto i te ʻīrava 26. Tē parau ra paʻi, ʻua haere mai ra te mau merahi, un ange du Seigneur s'adressant à Philippe et lui dit, ʻa tiʻa, ʻa haere. E, Tioti, mea faʻahiahia roa i roto i te ʻīrava 27. ʻAita paʻi ʻo Firipa i uiui noa aʻe teie nei merahi, ā? ʻAita paʻi ʻōna i uiui. Tē parau ra te ʻīrava 27 ē, tiʻa ihora ʻoia, ā? Et il se leva, haere atu ra hia i roto i te mētēpara. Teie nei, e ui paʻi tātou, e aha paʻi te ʻohipa maitaʻi e vai ra i roto i te mētēpara? E aha te ʻohipa maitaʻi? E au ra ia tātou i ʻite, tē hoʻi mai ra i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, nō te mea ʻoia, e hoʻi roa anaʻe tātou i muri, nā mua i roto i te mētēpara, ʻua haere teie nei ʻenuta i Ierutarema nō te haʻamori i te Atua. E, i roto i tāna ʻimiraʻa i te Atua, ʻaita tāna pāhonoraʻa i ʻitehia i roto i terā mau taʻata. ʻAita paʻi te pāhonoraʻa i ʻitehia, i ʻoaʻoa i teie ʻenuta, e ʻaita, e niʻa ihora i tōna haereʻa, i roto i tōna haereʻa, teie ʻo Firipa e fārerei nei. Teie nei, Tioti, te mētēpara. E ui paʻi vau ē, te mētēpara, e aha paʻi te mea e vai ra i roto i te mētēpara, tē taʻa ra ia tāua, te faʻafāriuraʻahia mai teie ʻenuta, ʻaita paʻi faʻafāriuhia mai i Ierutarema. Faʻafāriuhia i rāpae ia Ierutarema. Faʻafāriuhia i roto i te mētēpara. Tē taʻa ra ia tātou, te Atua anaʻe teie nei e faʻatupu i te mau mea i roto i te tahi ʻohipa, te tahi vāhi e ʻita e tupu te māʻa, e rave noa tāua i roto i te mētēpara. E aha te mea e tupu i roto i te mētēpara? E ʻohipa maitaʻi e nehenehe e tupu i roto i te mētēpara. Teie ia mau rapa hoe tā tātou e parau cactus, rapa hoe, e tupu te reira mau mea i roto i te mētēpara. I roto i te mētēpara, ʻitehia te mea maitaʻi, e ʻū nei, tē ʻite ra tātou i roto i te mētēpara, ʻua faʻatupu te Atua i te tahi tauiraʻa o te oraraʻa o te hōʻē taʻata. Nō te aha? Nō te mea i roto iho ia Ierutarema, ʻaita te mau taʻata i nehenehe e pāhono i te ʻite, i te hinaʻaro o teie ʻenuta. I tono ai te Atua ia Firipa, haere e fārerei i te ʻenuta i roto i te mētēpara, ʻia nehenehe teie ʻenuta ʻia ʻoaʻoa i roto i te mea o tāna i taiʻo, e aha te mea o tāna i taiʻo? Te tahi ʻīrava i roto i Itaia. Nō reira, Tioti, tē vai ra te mau taʻata ʻua haʻati ra ia tātou i teie mahana. Tē taiʻo nei rātou i te Pīpīria, mai te rahiraʻa o te taime ʻaita rātou e māramarama. E aha tā te Pīpīria e hinaʻaro ra i te haʻapiʻi ia rātou. E aha rā te mea tā te Atua e tīaʻi ra ia tātou, te mau Firipa, tātou i teie mahana. Haereraʻa i roto i terā mau taʻata, haʻamāramarama ia rātou i te parau a te Atua. E nō reira, ʻua faʻaineine aʻena te Atua i te ʻāʻau o teie ʻenuta, te haereraʻa o Firipa, e haʻamāramarama i teie ʻenuta, i te parau tāna i taiʻo, e aha te ʻohipa i ʻitehia, putapū roa ra ia i tōna ʻāʻau. Tōna ia nā ʻō ra ē, ʻaita, e au iāʻu ʻia hōroʻa i tōʻu oraraʻa nō te Fatu. E mea faʻahiahia roa, mea faʻahiahia roa. Nō reira, tē vai ra te mau taʻata e haere nei i te pure, taiʻo nei i te pureraʻa, ʻaita rā rātou i māramarama i te parau a te Atua. E aha rā tā rātou, e aha tā te Atua e tīaʻi ra? ʻĀʻau parau mau tō terā mau taʻata, Tioti, ʻāʻau parau mau tō rātou. E tē hinaʻaro nei rātou e ʻite, ʻia māramarama i te parau a te Atua, e aha rā te taere. Tāua ia te mau Firipa. Tātou ia te mau Firipa i teie mahana. Nō te mea tē hinaʻaro nei te Atua e tono ia tātou i roto i terā mau ʻutuāfare, nō te haʻamāramaramaraʻa ia rātou i te parau a te Atua. ʻEiaha rā tātou e nā ʻō. Oh, Pastor, voilà. ʻEiaha paʻi tātou e nā ʻō ē, nā tātou i faʻafāriu mai ia rātou. ʻAita, nā te Atua i faʻafāriu mai ia rātou, tā tātou noa, te haere noa ra e faʻaʻite ia rātou i te hinaʻaro o te Atua, i te māramaramaraʻa i te parau a te Atua. Nō reira, mea faʻahiahia roa te ʻāʻamu o teie nei ʻenuta nō tātou i teie, tōna tauiraʻahia i roto i tōna oraraʻa, e hoʻi mai vau i roto i te parau nō teie mētēpara. E parau ʻahuru vau, e aha paʻi te ʻohipa maitaʻi e nehenehe e ʻitehia i roto i te mētēpara. ʻAita. Rā roto rā i te mētēpara, ʻua faʻatupu te Atua i te tahi temeio, tōna auraʻa ʻua maitaʻi mai te oraraʻa o te hōʻē taʻata, ʻo tē hinaʻaro e ʻimi i te Atua. Nō reira, terā tā tātou e parau ra ē, terā tā ʻoe e parau ra ē, Tioti ē, nā te Atua e tātara i te ʻūputa. ʻIa tātara te Atua i te ʻūputa i te vāhi te reira ʻoe i te manaʻohia, i te paʻi manaʻohia e fāriʻi i terā mau taʻata, e tātara te Atua i te ʻūputa, ʻaita ia, mea pūrahi mai te taʻata e haere mai, tē parau ra tātou i te hepetoma e ioʻa i Vaitavatava. Tātou e ʻohipa e au ʻia rave, ʻia pure nō te quartier Vaitavatava, ʻia nehenehe te Atua ʻia tātara te ʻūputa, ʻia ineine terā mau taʻata, i roto i tō rātou ʻāʻau, haere atu e tātou e faʻaʻite i teie parau mau. Nō reira, e au tātou ʻia pure, nō te mea Tioti, ʻia noa hōʻē hiʻoraʻa. Teie i patu nō Ieriko, te tau o Iosua. Nā ʻō ra ïa te Atua, hitu taime i tō ʻoutou faʻaʻatiraʻa, tō rātou faʻaʻatiraʻa hitu taime, ʻua pure, ʻārue rātou i te Atua. Nō reira, manaʻo anaʻe vau ē, terā te tahi mauhaʻa, nō te vāvāhiraʻa i terā mau patu e vai ra i roto i te tahi mau quartier, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi e pure, e pure tātou nō terā mau quartier, ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻatupu, ʻia faʻaineine i te ʻāʻau o terā mau taʻata, ʻia ineine anaʻe, tono te Atua ia tātou, nō te mea nā te Atua i tātara te ʻūputa, te ʻūputa, e ʻia nehenehe tātou e haere e faʻaʻite, faʻaʻite mai tā Firipa i faʻaʻite nei i teie ʻenuta, e muri mai, ʻua hōroʻa teie ʻenuta i tōna oraraʻa nō te Atua. Nō reira, tē vai ra paʻi terā manaʻo, e Tioti, i roto paʻi i te huru o Firipa, terā paʻi parau, tē vai ra paʻi terā ʻāʻau auraro, obéissant. Faʻaʻiteraʻa te Atua ia Firipa haere, haere ihora Firipa, ʻua auraro Firipa i te faʻaueraʻa a te Atua, haere atu ra ʻōna. E te reira te mea e tītauhia ra e tātou i teie mahana, te mau feiā o te fāriʻi, te mau ʻite o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia auraro i roto i te piʻiraʻa tā te Atua e piʻi nei ia tātou nō te haere e faʻaʻite, faʻaʻite i te parau nō Ietu. Māuruuru maitaʻi, Tioti. Merci, merci beaucoup, donc, Pasteur Paul, hein, Pasteur Tehuiari, voilà. Des portes s'ouvrent, des portes se referment, se réouvrent. Comment ne pas louper ces opportunités, comme il y a des exemples dans la parole de Dieu, mais il y a aussi des exemples dans notre vie où nous savons après coup que nous avons loupé une opportunité. Et comment donc ne plus jamais louper d'opportunité, Pasteur Tehuiari ? Je pense que la parole de Dieu, elle est là pour nous donner des exemples, hein, de personnes qui ont saisi des opportunités, des personnes aussi qui ont loupé des opportunités de pouvoir faire du bien. Et là, ce matin, on nous présente l'exemple de Philippe avec l'eunuque, hein. Ouais. Mais moi, ce que j'aimerais dire, c'est que quand on voit les rencontres qui ont été, les opportunités que Dieu a présentées, l'objectif principal de ces rencontres, ce n'était pas simplement de partager un témoignage personnel. C'est pas simplement le fait de pouvoir apporter, de répondre à un besoin, mais c'est surtout d'amener les personnes à Jésus. Quand on voit dans Actes chapitre 3, quand Pierre et Jean allaient vers le temple et qu'ils ont rencontré ce boiteux, ce que Pierre a présenté, parce qu'il n'avait pas de grands moyens, il n'était pas médecin, mais ce que Pierre a voulu lui donner, c'était l'essentiel. Quand il lui disait que je n'ai rien, je n'ai ni or ni argent, mais ce que j'ai, je te le donne au nom de Jésus-Christ. Donc, voilà le point central de toute opportunité. C'est d'amener les gens à cette rencontre personnelle et intime avec le Seigneur Jésus. Dans le cas de l'Éthiopien, apparemment, l'Éthiopien avait déjà une connaissance de la parole de Dieu, mais comme Pasteur Paul le disait, il avait besoin de quelqu'un d'autre pour être là et l'aider à approfondir sa relation avec Jésus. Et donc, il a fallu une intervention externe. Dans le cas de Corneille, pareil aussi, lui avait déjà un cheminement avec Dieu. Et puis, Dieu a fait intervenir Pierre dans sa vie pour clarifier des choses, pas simplement à Corneille, mais aussi apparemment à Pierre aussi, parce que Pierre, jusque-là, avait une vision très, très restreinte de l'évangile. Il ne voyait que le salut pour les Juifs, mais Dieu voulait aussi apprendre à Pierre que non, le salut aussi est étendu à tout le monde, aux païens. Et donc, on voit ici un processus qui est favorable, pas simplement à celui qui reçoit le disciple, mais aussi au disciple lui-même. Donc, c'est vraiment un bénéfice qui est partagé. Et pour pouvoir, comme on le disait, pour ne pas rater les opportunités que Dieu nous donne, bien sûr, la solution, c'est de passer du temps dans la prière, de s'assurer qu'on est connecté avec Jésus, qu'on est rempli de son Esprit Saint. Et voilà. Chaque moment de notre vie est une opportunité. Chaque moment où nous sourions, chaque moment où nous donnons une parole, nous donnons un sourire, un regard, eh ben, tous ces moments, ce sont des opportunités. À partir du moment où on prend tous ces moments comme des opportunités, eh ben, on peut s'assurer qu'on ne va pas rater. Parce que souvent, on se dit que, OK, l'opportunité, on pense à aller faire un grand voyage missionnaire à l'étranger, aller en Afrique, aller dans les pays pauvres. Les opportunités que Dieu nous donne commencent déjà le matin quand on se lève dans notre foyer. Dieu met ces opportunités de dire bonjour à notre mari, à notre femme, à nos enfants, à notre voisin quand on se lève. Bon, c'est vrai qu'on est fatigué, on est un peu endormi, mais tous ces moments sont des opportunités que Dieu met sur notre chemin afin de témoigner de l'amour de Jésus. Donc, je pense que, et si on n'a pas compris cela, on a déjà raté beaucoup d'opportunités. Parce que souvent, on se dit, c'est seulement quand on part en voyage missionnaire que voilà, qu'on a cette opportunité. Alors que non, témoigner pour Jésus, avoir le regard de Jésus, c'est à chaque moment, à chaque seconde, à chaque pas que nous faisons, nous avons une opportunité. Et quand on a compris cela, eh ben, on a moins de risques de rater une opportunité, puisque tout le temps, eh ben, nous sommes disposés à partager l'amour de Jésus. Merci, merci beaucoup, donc, pasteur Tehuiari, hein, donc, pasteur Paul, aujourd'hui, des murs sont érigés dans les quartiers, dans les propriétés, hein, et il est parfois difficile dans certains quartiers de pénétrer dans ces foyers. Comment faire ? Est-ce que nous avons des solutions ? Est-ce que nous nous disons, bon, ben, OK, ben, tant pis pour ces personnes-là ? Est-ce qu'il y a des stratégies pour ces personnes-là ? Merci beaucoup. E, ʻoia mau, Jody, e parau mau roa hoʻi, i roto i te mau haereraʻa e fārerei, i roto i te mau aroā atoʻa, tē ʻitehia ra te reira mau fifi, te mau, parau paʻi tātou i te mau patu. Terā rā, Jody, tē parau ra paʻi Taniera e tupu te ʻite i te rahiraʻa, car la connaissance augmente ra, teie nei, tā tātou e ʻohipa e rave ra i teie mahana, te faʻaʻohiparaʻa ia teie mau rāveʻa haʻapurororaʻa, tā tātou e rave ra i teie poʻipoʻi, nō te mea hōʻē terā o te mau rāveʻa pūai roa, nō te mea te mau rāveʻa haʻapurororaʻa, mai teie tā tātou e parau ra i te rātio, te tele ānei, ʻaore rā, te mau pei, te mau natirara ānei, te Facebook, te reira mau mea, ʻua riro te reira mau mea e mauhaʻa pūai tā te Atua e nehenehe e faʻaʻohipa, nō te tomoraʻa i roto i terā mau ʻutuāfare, i roto i terā mau, parau paʻi tātou te mau fare teitei, eʻita tātou e nehenehe e haere fārerei, nō te ʻāfaʻi roa raʻa ia i te parau. Nō reira, mea faʻahiahia roa e tē ʻoaʻoa nei tātou i te Atua, e tē hinaʻaro nei tātou e haʻamāuruuru i te Atua, Jody, tōna hōroʻaraʻa mai te rātio tā tātou, te reo o te tiʻaturiraʻa, hōʻē o te reira mau rāveʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia tauʻahia i teie parau. Nō reira, pēneiaʻe paha Jody e nehenehe ʻoe e faʻaʻāfaro mai i te manaʻo, i roto paʻi i te mau mātuturaʻa manaʻo, les recensements, i roto paʻi i te mau taʻata e faʻaroʻo nei i tā tātou rātio i teie mahana, mea rahi te mau taʻata e faʻaroʻo nei i tā tātou rātio i teie mahana, nō te mea tē taʻa ra ia tāua Jody, e haere roa teie mau mea i te vāhi, eʻita tātou e nehenehe e haere. Nō reira, terā te mau rāveʻa pūai tāʻu i ʻite ra i teie mahana, tā tātou e parau te mau rāveʻa o te media, nō te haereraʻa e poro i te ʻevaneria i roto i terā mau vāhi eʻita tātou e nehenehe e tomo. Nō reira, terā ia parau e tā Taniera e parau e tupu te ʻite i te rahiraʻa i teie mahana, tē ʻite ra tātou e te māramarama o te taʻata, te mau rāveʻa o tāna e vai nei, nō ʻō mai i te Atua ra, e nehenehe tātou e faʻaʻohipa te reira mau rāveʻa, nō te haereraʻa i roto i terā mau ʻutuāfare, e parau mau roa hoʻi Jody. Nō reira, tā tātou e hinaʻaro nei, faʻaitoito, faʻaitoito Jody, i tō tāua mau mero o te ʻĒtārētia, te Vīnite Mahana Hitu, ʻia tauturu atoʻa mai rātou i te rātio tā tātou, nō te mea e ʻere nā te ʻorometua Gilot te rātio, nā tāua te rātio, nā te ʻĒtārētia, nā te Atua te rātio. Nō reira, te tauturu, tē ani nei tāua i te piʻiraʻa i te mau taʻata atoʻa, mau mero o te ʻĒtārētia, ʻia turu pāpū mai te faʻanahoraʻa tā tātou, e maitaʻi nō te oraraʻa o te mau taʻata atoʻa e ora nei. Nō reira, Jody, nō reira ʻoe e parau ē, i roto i tā tātou rātio, e hia rahiraʻa tauatini mau taʻata e faʻaroʻo mai nei i te rātio tā tātou i hau roa atu, i roto hoʻi i te tuhaʻa hora, mai te hora 10 e tae atu i te hora 11, i roto i te tauʻaraʻa parau i te parau nā te Atua, mea rahi te taʻata e faʻaroʻo mai nei, tā tāua e hinaʻaro nei, e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha, terā mau taʻata e faʻaroʻo mai nei ia tātou i te poʻipoʻi, nā te Atua e haʻamaitaʻi e tauturu ia rātou, e ʻia tāmau ā rātou i te faʻaroʻo mai i teie parau, teie parau e Jody, e nehenehe atoʻa tāua e haʻapāpū ē, mea rahi atoʻa te taʻata ʻo tē fāriuhia mai i te Atua ra, tē pāpetitohia nā roto i te rātio tā tātou, ā. Mea rahi te mau taʻata ʻo tē fāriuhia mai, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō reira e mau mauhaʻa anaʻe terā, nō te tūraʻi faʻahouraʻa ia i te ʻohipa a te Atua, ʻia maitaʻi faʻahou atu hoʻi terā, te tahi rāveʻa tāʻu e nehenehe e pāhono atu i roto i te reira uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru Tioti. Merci, merci beaucoup donc, pasteur Paul, hein, pour ta réponse, pour tes réponses et surtout, merci aussi Seigneur pour ce moyen qu'il nous donne, hein, de pouvoir évangéliser, hein, par les ondes, par la toile, hein, et vous avez aussi, donc, merci aussi pour cet appel aux membres, hein, de soutenir cette radio. Merci aux pasteurs de soutenir cette radio jour après jour. Et vous aussi, vous avez aussi cette action évangélique, une action simple, hein, cliquez un j'aime et un partage. Et à ce moment-là, vous devenez aussi vous-même donc des évangélistes, hein, en propageant donc ce qui est sur la toile. Pasteur Tehuiari, donc, un dernier mot peut-être pour nous ce matin, ou bien quelque chose qui n'a pas été développé, ou bien quelque chose qui te tient à cœur. Merci beaucoup, pasteur Tehuiari. Ben, je pense que les idées ont été dites. Et ce que j'aimerais dire, c'est un encouragement à chacun. C'est vrai qu'au niveau de la parole, elle est belle. On peut en débattre, on peut en discuter, on peut passer du temps à décortiquer la parole de Dieu. Mais au final, c'est ce qui va réellement impacter, c'est notre témoignage personnel. C'est une remise en question chaque jour et de parler directement à notre Dieu : Seigneur, qu'est-ce que je peux faire pour toi ? Qu'est-ce que tu as préparé pour moi aujourd'hui ? Et quelle opportunité de moi à cerner ces opportunités et puis à saisir ces moments afin de pouvoir, ben, témoigner de ton amour, partager. Et même parfois, on se dit, ben, je n'ai pas les moyens, je n'ai pas autant d'argent. Et, ben, un exemple nous est donné dans la parole de Dieu, l'exemple de Jean et de Pierre, qui n'avaient rien à offrir, ni argent, ni or, mais ce qu'ils ont offert, eh ben, c'est Jésus-Christ. Et Jésus-Christ est ressuscité. Pour nous aujourd'hui, eh ben, nous avons les moyens que Dieu nous a donnés, des talents. Dieu nous a mis dans des quartiers, dans des communes. Eh ben, c'est pour une raison. Dieu nous a choisis dans une position, dans un travail. Eh ben, c'est pour que nous puissions, là où nous sommes, partager. Et aussi, comme vous le disiez, sur les réseaux sociaux, c'est les moyens que Dieu nous donne aujourd'hui, à travers Internet, la radio, LVDL, le centre média, sur Facebook. Eh ben, même à titre personnel, je sais qu'il y en a qui le font à titre personnel, hein. C'est aussi un moyen de partager parce que sur cette terre, nous sommes des milliards. Alors, on a besoin, et comme Jésus dit, la moisson est grande. Ouais, la moisson ne peut être, la récolte ne peut se faire qu'avec une poignée de personnes. On a besoin du maximum de personnes. Et si tout le monde s'y mettait, eh ben, on aurait une grande récolte. Donc, c'est un appel personnel à chacun d'agir, de se lever, comme l'ange a demandé à Philippe : lève-toi. Eh ben, qu'à partir de maintenant, qu'on puisse se lever et aller de l'avant, utiliser les talents que Dieu nous a donnés, le peu peut-être que Dieu nous a donné, et soyons certains que Dieu va opérer des miracles. Voilà ce que je voulais partager pour chacun d'entre nous ce matin. Merci, merci beaucoup, donc, pasteur Tehuiari, hein. Donc, pasteur Paul, une dernière pensée peut-être, ou bien ton mot de la fin pour nous ce matin. Merci. Te manaʻo hopeʻa, manaʻo haʻamāuruuru ia Tioti, haʻamāuruuru ia rātou e faʻaroʻo mai nei, haʻamāuruuru atoʻa i te ʻorometua Tehui, ia ʻoe atoʻa, e haʻamāuruuru i tō tātou Atua, nō teie parau nehenehe roa nō tātou i teie mahana, e ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, e ʻia hōroʻa tātou i tō tātou oraraʻa nō te Fatu, nō te mea, tē ineine ra tō tātou Fatu i te hoʻi mai. Terā Tioti te tahi manaʻo nōʻu, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi mai. Bien, merci, merci beaucoup donc, les pasteurs, hein, d'avoir participé avec moi et donc à ce partage, donc ce temps de partage de la parole de Dieu, et nous sommes vraiment enrichis semaine après semaine, hein. Donc, que le Seigneur puisse, pour vous en tous les cas, pour chacun de nous, pardon, eh bien, qu'il puisse permettre que nous puissions ouvrir les yeux de la foi, regarder les autres comme Jésus regarde, pour les voir pas aujourd'hui, mais en devenir, hein. Donc, voir ces personnes-là touchées par la parole de Dieu et être converties et faire aussi eux-mêmes à leur tour des disciples de ce magnifique message que nous avons donc reçu de la part de Dieu. Eh bien, c'est avec la parole de la prière, pardon, de notre pasteur Paul que nous allons donc nous quitter en vous disant, en vous rappelant, pardon, que demain, nous avons déjà enregistré pour vous, donc, notre école du sabbat, donc, qui démarrera à 9h20, que ce soit sur la radio, sur les ondes de la radio, que ce soit sur les deux plateformes YouTube et Facebook, 9h20, notre rendez-vous donc pour l'école du sabbat. Nous vous remercions beaucoup pour votre fidélité à la parole de Dieu et nous vous disons au revoir. Nana. Māuruuru Tioti, faʻaoti vau i tō tātou pure. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra. Māuruuru faʻahou ā nō teie taime faufaʻa roa tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻāparau i tā ʻoe parau. ʻUa hiʻo mai mātou i te parau nō teie ʻenuta, e ʻo Firipa. ʻUa hiʻo mai mātou i te parau nō Petero, e ʻo Korenerio. E mea rahi ā te tahi mau parau tā ʻoe e hinaʻaro ra nō mātou i teie nei mahana. Nō reira, ʻua riro rā te reira parau, te reira mau parau e faʻaitoitoraʻa, faʻaitoito faʻahouraʻa ia mātou i te Atua i te tiʻaturiraʻa i roto ia ʻoe i te hōroʻaraʻa ia i tō mātou oraraʻa nō ʻoe. Tē pure nei mātou, mātou, te taeaʻe Tioti, te ʻorometua Tehu e vaiiho nei, nō rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Nā ʻoe te Atua e fārerei ia rātou nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi e pāhono i tō rātou mau hinaʻaro, tauturu ia rātou i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, e ʻia nehenehe rātou ʻia tae i te hōʻē mahana te Atua ʻia fāriʻi, ʻia fāriʻi ia ʻoe i roto i tō rātou oraraʻa. Nō ʻia riro mātou e mau Firipa, ʻia riro mātou e mau Petero, nō te ʻāfaʻiraʻa ia i teie ʻevaneria parau mau tā ʻoe i roto i te mau ʻutuāfare, mau taʻata atoʻa tei here ia ʻoe, e ʻo tā ʻoe e faʻaineine. Nō reira te Atua, faʻaoti tā tātou faʻanahoraʻa i teie taime, tē faʻahoʻi nei mātou i te mau maitaʻi i roto ia ʻoutou, e i te parauraʻa e māuruuru i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene.